17 ду. Аш пакет схьаэцци? 16 минут сан. Минути. Сан, 16. Манаш къобал хила. ХӀинца халифу. Манаш къобал хила лайна хила мен яза. Саве, а да дикс ю, а, вале. Манаш къобал хила лайна хила мен яза. Чо, чо, чо. Давай. Манаш къобал хила лайна хила мен яза. Мен ма, мели, а? Мели яза, а? Давай. Манаш къобал хила лайна хила мен яза. Давай, да. Давай. Манаш къобал хила ялли хила мен яза. Лайна хила. Манаш къобал хила мел хила мен яза. Ишнаш. Мекшта, лайна хила мели яза, а? Манаш къобал хила ял. Лайн. Лайн. А, лайн хила мели яза. Давай, да, да. Манаш къобал хила лайна хила мели яза. Та. Намаш къобал хила. Всё, всё, молодец, Оха. Амин, амин. Амин, амин. Ца гӀеза, ца хьум ца гӀеза. Ца гӀеза. Дала къобал дойла. Амин. Давай. А кийча уже? Ой, а карай. Пакет. ХӀума олий? Манаш къобал хила ял хила мели яза. Лайн хила, а? Ял. Ай, лайн. Лайн хила. А иштта ала, ишкола чохь дуьйцур ма ду вай. Ал, ма къобал дойла, ал. Цо лайн хила элар шуна цо. Амин, амин, амин. Амин, я Аллах, Дала къобал дойла. Дала мукъ лахь, Дала къобал дойла. Амин, Дала къобал дойла. Чехка ма яккха. Марнаш Дала къобал дойла вай, лайн хила мели язйойла. Юха шара кхаба, дастам могушалла лойла. Дала аьтто бойла. Мича дӀа вай? Массеран марнаш Дала къобал дойла, лайн хила мели язйойла. Юха шара кхаба, дастам, иза собар лойла, хьуьнар лойла. Сац, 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 ца еза шу жи цхьана? Ца еза. Да ца гӀотту шу жи? Ца гӀотту со. Ца гӀотту. Ца гӀотту. Ца гӀотту. Ца гӀотту. Ца гӀотту. Ялла сали, хьала ца ли. НагӀу ма яла. Марнаш къобал хила ял хила мели язйойла. Самия. Давай. Марнаш къобал хила ял хила мели язйойла. Всё? А. Давай, давай, чего? Иза бераш хьажа вер вац, гӀо дан дезар ду хьан. Раз, два, три. Давай, да. Давай. Девал, девал. Амин, Дала къобал дойла. Иза ю йойтар ю. ХӀун деш ду шу, Дала къобал дойла марнаш. Да, даим ду-кх шу юуш. А тӀайш? Шу даим ду юуш. Со керта ма цузво. А вовшах ма яре, Дала къобал дойла марнаш. Кхебан? Ай, подружка, это моя. Дала къобалдойла, Заир. Массери. ХӀун дош дуй? А, дуй, ду. Заман, Дала къобалдойла марнаш. Дала беркате дойла, везан Дела, воккхун Дела ахьад. Амин. Дала беркате дойла вай. Амин, амин, я АллахӀ. Амин. Юха шарахь иштта хаза цхьаьна вевкх вай, Дала. Амин, амин, я АллахӀ. Душ суал. А? Массери къобалдойла. Амин, Дала къобалдойла. Амин. Хьажа со, опа. А хӀума оля? Си тахана лерина, чӀогӀа хаза де ду. Ваха ца луш, шу еха съёмка шу къутур да. Къобал хила массери, лайн къобал мел язел, Алла Дала, вай юха шаренга догӀийла. Амин. Лаца, кхаба, даста. Амин. Дала вай кху шарийн йолу Ӏамал. Вай сагӀанаш, вай зехтол, вай дин долу ламаш, вай кхаьбдолу марнаш, Алла Дала къобал. Амин, я АллахӀ. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13. Ас 13 лагар вина шаьш мел важал. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 12. Массери марнаш Дала къобалдойла. Юха шарахь, юха шарахь даста, кхаба, Дала могушалла лойла. Амин, я АллахӀ. Кхуза дӀаволий хьо? Давай, ваша. Дика да, гурдавай, да, амин. Да чу ту, мах ту. Ай, ма, ай, ма, я хиза. Зарем, Дала къобалдойла марнаш. Дика Дела мета. Ала да ши кодаш. Амин, амин. Дала вай дагӀар лелаш долу бераш цӀа дерзош. Амин, амин. Могуш-маьрша. Амин, амин. Дала кхаъ даийтойла тхан, тӀедогӀу денош. Амин, амин, амин. Дала къобалдойла. Юха шарахь кхаба, даста, Дала могушалла. Амин, амин. Диканиг хир ду, Дала ма. Даста доьлуш. Амин, я АллахӀ. Са чу ван? Ди, хӀа, со кхидӀа ца опасно бу сан пассажираш. Амин, массо а бусулчу. Марнаш Дала къобалдойла. КхидӀа? Лайн хало мел яза? Марн, сабардила. А. Марнаш къобал хила, лайн хало мел яза. Всё, давай да. Давай, ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ва ал деза. Суна яла уже. Аши. Да, деца йолчу доьжа дуй шу да? Дала къобалдойла иша. Марнаш къобал хила, елхула мел яза, яста кхаба мис лохула. Амин, я АллахӀ. Хьо реза вуй? Реза ву. Хаза дӀадоьжуш ду я? Реза дӀадоьжуш. Дела омайтам. Амазы? ДӀаво, дӀаво, ша, пос, пос. Амин, Дала къобалдойла. Са дӀадирзина, дӀавур ду шу. Давай, дӀаво, ич, дӀаво. Ассаламу алейкум. Марнаш Дала къобалдойла, лайн хало меле язйойла. Марнаш къобалдойла. Марнаш Дала къобалдойла, лайн хало меле язйойла. Юха шо даста, кхаба, иман, собар. Амин. Амин. Марнаш Дала къобалдойла, лайн хало меле язйойла. Амин, амин. Амин, амин. ХӀун деш ду шу? Делан къинхетамца. Дала къобалдойла. Амин, массеран. О. Делан къинхетам. ХӀокху хьавирзан эр дацара, Аббас, асан боган. Дистал, дистал. Амин, амин. Давай. Керта вон цара хӀун ю, хьажа. Дала къобалдойла кхара марнаш. Амин. Бусалба нахана диканиг деш. Амин, я Аллах. Амин, я Аллах. Сахьт хила Алла шен, элча. ХӀума дуй? Амин, Дала къобалдойла. Се, Дала къобалдойла. Лайн хало меле язйойла. Дула, дула, миллиш а дол шен, ялла. Амин, Дала къобалдойла. Барт цхьаъ бойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, марнаш Дала къобалдойла, юха шаре довла кхаба, Дала пурба лойла вай. Амин, амин. ХӀун эр ду? Вескхаллаш Дала тӀем эрчо ма бойла вайн иза воккха Дела. Амин, амин. Цу Палестинехь болу массо а бусалба къам паргӀат далийта цу тӀем эрчо ма везина Дела. Амин. Дала ирс аьтту бохьуш, марзо йохьуш, барт бохьуш догӀийла хӀара тӀедогӀуш долу хан. Амин, амин. Массара а иман чу, ислам чу хӀара вай тӀекхуьуш болу доьзалш кхуьуш догӀийла вайн тӀе йогӀуш йолу хан иза воккха Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Ца бохучунна Дала маршалла дойла. Амин, амин. Дала шен дарбан тӀаьхьа кхиойла массо а. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дала реза хуьлда, Роза. Амин. Дала реза. Дула, дула, дула. Марнаш къобал хилийла, лайн хало меле язйойла. Амин, я. Юха шаре кхаба, даста, могушалла лойла массарна а. Амин, я Аллах. Дала реза хуьлда, Дала къобалдойла. ХӀокхаьрга доьшуш дуй вай? Чу гӀо да? Ва алейкум ассалам. Амин, Дала къобалдойла. Дика ву, Делан къинхетам. Чехка ма яккха. Да. Давай. Иша, Дала къобалдойла марнаш. Ткъа ши-кхо дош ала. Хьалар хазийта. ДӀагӀо, иштта дӀагӀо, иштта дӀагӀо. Со видео еш ву шуна. Мегаш дуй? Алле. Дала къобал дойла марнаш, вайн хало меле язйойла. Ой. ХӀорш маршалла дӀалуш бу шайн гергарчаьрга. ТӀадо кевнехь собар дел, со хьан воху шуна хӀинца. Марнаш, Дала къобал дойла, вайн хало меле язйойла. Массеран марнаш Дала къобал дойла. Дала йолдеш шаьш хигга лелла беза ле воккхане. Амин. Дала вай йина Ӏамал шен, дин долу доӀанна шен жоп лойла везан Дела. Амин. Кхоллаш Дала. Шен тӀе хӀума ма дагӀалла. Амин. Дала тӀаьхье беркате. Юха шара лаца, кхаба, даста пурба ло иза кхоллаш Дала. Амин, я АллахӀ. Исхани ва довла. Дер ду, Дала ма, могуш долуш. Дазийта хуур ду-кх. Диканиг хир ду, Дала мукъ лахь. Дика ду, Делан айта. АлхьамдулиллахӀ. Деца мичахь ю? Ара ялур йолуш ю? Аса ши-кхо дош ала лууш ара яьккхина со. ГӀовнаш ма ю? Марша къобал хила вай массеран. Амин. Дала юха шара кхаба, даста хьуьнар, хьуьнар лойла вай. Амин. Дош ду-кх вай, Дала. Делан айтам бу-кх. Дика Дала къобал дойла марнаш, дес. Хьажийта. Со кечъелла яц. Дера ю-кх, со ма кечъелла ара ял бу Ӏаш ма ву. Меги? ХӀа, чу ял еза, ла, меги, чу ву. ХӀорш тхо дӀакъаьсти, хӀорш отдельно лелаш бу хӀинца. Да. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ХӀинца саламаш ло тӀех болуш. ХӀинца цхьанне дара. Марнаш, Дала къобал дойла, вайн хало меле язйойла. ХӀун деш ду, жижа? Дала къобал дойла марнаш, вайн хало меле язйойла. Амин, я Рабби. Аш тахана тӀекхеча дӀа болчу Ӏаш бу. Амин, Дала къобал дойла. Ой, и ма дидиш ю. Салам, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Соцур вариш? Амин. ХӀума ду? Шу пакеташ? Хан дӀаяла тхо шен пакеташ дела бо. Сам уже кхинаг хьаэца чу вогӀуш ву те, буза а буьзна. Дера валахь. Дала къобал дойла. Делан айтамца. Амин. Амин, я Аллах, Дала къобал дойла. Вай! И ма хаза ю, аша соьга аьлла ма дац, и хаза ю. Аша ала хӀунда ца алара соьга? Джамиля, привет, ала, Джамиля. Пока, да, Сумай. Давай, гур ду вай. Дала къобал дойла марнаш. Амин, я Аллах. Амин. Дела реза хуьлда. Дала къобал дойла. ХӀорш бан-бан чохь охьахуьйсуш ма бу, хӀара нах ма кӀадбелла. Так, сабар де. Иша, Дала къобал дойла марнаш, лайна хало мел яза. Марнаш къобал хилийла, амин, мел язба. Марнаш чудуш. Дер дукх. Ваша, ала да ши кхо дош. Дала къобал дойла. Амин, я Аллах. Дер дукх. Ана ваша арвалир са. Собар де. Дер ца до собар, са йиш яц. Видео я мегаш дуй? Дала къобал дойла марнаш, лайна хало мел яза. Амин, я Аллах. Дала къобал дойла иша. Хьадуьйла, хьадуьйла, шу тӀе гӀала. الله أكبر. Марнаш къобал дойла, мел язйойла. Амин, я Аллах. Дала къобал дойла. Амин, я Аллах. Хьо ю шу? Дика ю, дика ю. Я хӀун ю, название хӀун ю цуьнан, Сале? А, мегар ду. Блинчик с шоколадом. Ой, хӀун ала деза? Ма стильный будешь. ХӀа, уьш боху, уьш дукха къена бу. Цунна ша берам ца йо. Массо а бусулбачун. Дила, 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 дила. Ой, молодец, юкъа. ДӀагӀо, ича, дӀагӀо, дегги, дӀагӀо цаьрцийна. Дала къобал дойла марнаш, лайна хало мел язйойла. Массо а бусулбачун. Дала ницкъ лойла важа. Дала могушаллица хан яхийла. Сале. Марша къобал, а? Марша къобал хилла, хало мел яза. Сада. Кхаба даста. А, машалла, хозелра. Олуш. Так, шу реза долуш схьадоьдуш ду я? Давай да. Амин. Амин, я Аллах. Давай да. Давай. Марша къобал дойла, Алла мел язйойла. Амин, я Аллах. Юхашар лаца, кхаба, даста, Дала могушалла лойла массарна. Амин, я Аллах. Дика ду-кх ша, дерг Дела. Бахаршам дац чохь. Луиза, Дала къобал дойла марнаш. Дала къобал дойла марнаш. Амин, я Аллах, Дала къобал дойла. Адик даре. Дика ду, хьан ву, Луиза? ХӀа, хӀа, хӀара ю, хӀара ялаш ву. А, до, туташка ара волчу вац сан. Азар ю яхайта, хӀо дийр ду. Азар ю яхайта, хӀо дийр ду. Ну, ма дац, всё уже. Давай, Дала къобал дойла. А, дика дай. О, а, ца вала ши кхо дош. Да, марнаш къобал дойла. Ала, сабра, са дукха севля. Севля. О, севля, ла, вай цхьа ма вацара, оцлакай. Давай. Дала марнаш къобал дойла. Амин. Дала хӀорш кхаба. Ницкъ лойла вайн везан Дела. Марнаш Дала къобал дойла. Мархаба. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Хьо мича самаваьлла? بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. Некъ бу валахь, оцу некъочун хӀокхуьнах чекхвалар, цуьнан хьаште хьожуш хила веза. Нагахь санна некъахь, яъни, бер далахь, оцу дера, и бер хьаста деза. Къенниг валахь, цуьнан гӀуллакхе хьажа веза. Цомгниг валахь, цуьнан хьаште хьажа веза. Тахана де хӀун ду хьуна аьлча, массо а агӀор вай сема хила дезаш де ду-кх. Массо а агӀор вай дика хила дезаш де ду. Массеран марнаш Дала къобалдойла. Амин. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Дала къобалдойла. Бисмилла. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Кхин цхьаъ. Кхин цхьаъ. Марнаш къобал хуьлда, лайн хилла меле язйойла, юхашара кхаба, даста, Дала могушалла лойла. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. ХӀун до вай? Дала къобалдойла массеран марнаш. Дала къобалдойла тхо, шу санна мукъа дац. Тхо шу санна дуьйладелла лела йиш йолуш дац. Амин. Чехка ма яхка. Ахь чу кхоьссина аьлла, иза группе чу. Первый хьаьнга доьжуш ду шу? Первый хьаьнга доьжуш ду? Дала къобалдойла. Амин, я АллахӀ. Дера. Доца баккхий нах вай. Массери, лайн хилла меле язйойла. Амин, я АллахӀ. Цхьа 30 лет даьлча гайта а йиг. Та, сиз та дӀайоьхкуш? Жёсткий диск тӀе. Амин, амин. Дала къобалдойла. Дала къобалдойла марнаш массеран. Амин. Ассаламу алайкум. Та, Ӏийдане кхиира тхо. Соьхтеш. Хьан луг? Вист хила, хьо ма ца олу? Аса боху, 30 шо хьалха яьккхина запись чу кхуссу вай. ХӀаъ. Вай дона со, ас Цу хенахь хӀарамаш яра суна, да. Представь, да? Таханлерчу дийнахь вистхила? Забар еш, пуьжа ботт мегаш дац, Дала гечдойла. Амин. Таханлерчу дийнахь вистхила, да? Хьо чу-м ца кхоссара? Алла, амин. Де дика хуьлда шу. Марнаш Дала къобалдойла. Алаш цхьа ши-кхо дош. Амин, я АллахӀ. Амин. Амин, я АллахӀ. Дала къобалдойла марнаш. Массо а бусалбачун. Дела майтам бу. Дала хилийтийла вовши. Массара чӀогӀа ала шун, марнаш къобал хила. Амин, я АллахӀ. Аллаху акбар. Амин. Уже пакеташ лан, боху, я. Дика дац? Дика дац боху шуна. А дика дац ала моьтту, но. Дика дац бац, дика дац. Шорта дац, хаза дац. Ва таханлерчу дийнахь Дала мукъ лахь, вай мархадостар ду. Конец аьлла, дӀаерзо, ма дика витира. Ка дика яцара иза. И дукха ша дерг, иза денна арадевлла дукха вай, массо а вовше, иштта вийла-вийла, векхавелла, вист хуьлуш, марнаш къобал хила аьлла, иштта ният дукха вай. Дала мукъ лахь. Дала къобалдойла массеран марнаш. Амин, амин, амин. Слоумо еш ван со. Слоумо. Всё, давай, да.